Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, anda ad d-nawi ɣef temlilit i d-yettilin akka, yebdan akka tura waḥed 17 dqayeq akini, timlilit gar la JSK akked NC Magra, dagi deg unnar umenzu n novembre, d acu à huis clos, bla ma ḥeḍren yimferǧen. Donc, ad d-nawi anda ad d-netbeɛ le résultat, ad d-netbeɛ akkit d acu ara d-yeḍrun, ladɣa imi ara ken-nebranci ɣer ṛṛadyu Tizi Uzzu, ṛṛadyu FM n Tizi Uzzu, anda imceggɛen-nnes, Mass Ali Abri akked Akli Belǧudi, d nutni i d-ittaken le commentaire en direct. Ad nessefhem kan belli bac ad nexdem ayakini, neṭleb ttesriḥ i wid ara d-ixedmen le direct akini, Mass Ali Abri, yenna-d ulac aɣilif fell-as, u neṭleb, yeɛni, yiwen umḍebber n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yenna-yas ma ulac aɣilif fell-as, ad nexdem le direct akini s ttawil n ṛṛadyu, d acu, nenna-yas ma ulac fell-as, ad t-id-nesɛeddi, yenna-d ulac fell-as, donc ɣef wayakini bac kan ad nrespekti l'éthique akken qqaren, les règles essentielles n lxedma-yakini. Akken teẓram, bon, nekkni ad nkapti ṛṛadyu Tizi Uzzu dakini s la bande FM, donc kunwi tbeɛdem bac ad tt-id-kaptim. D acu tella internet, mi tgezzem, llan wid diɣen ur yesɛan ara ttawil bac ad kecmen ar internet, neɣ bac ad kaptin ṛṛadyu Tizi Uzzu. Donc, ɣef wayakini, nenna-yas diɣen pour mieux partager, akken teẓram, c'est un huis clos. Donc, ad ken-branchiɣ directement ɣer ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad nẓer ɣer wanda yewweḍ le match-akini. Donc, surfet-iyi kan ad branchiɣ directement. Voilà. Donc, ihi, ad ken-ǧǧeɣ d wayakini, ad nesɛeddi. Mazal yettwellih imyurar-nnes di tlemmast n unnar. Ddabex ara iwet Zeɣdan. Voilà, ad ken-branchiɣ ar dakini. Ḥemrun yuli ɣer zdat, yeggra ddabex i Ad teslem en directement ṛṛadyu n Tizi Uzzu, xedmen des commentaires en direct deg unnar umenzu n novembre. Yerra-tt-id umḥaddi Antoine wis xemsa Ukali. Ddabex mazal-it ar Ḥemrun, lameɛna yeffeɣ tiyita n tnarit i terbaɛt n Magra. Ddabex ad d-yerr uṭṭun wis 23 Cixi. Cixi Ayumi, mazal ddabex-ines ar yimdukal-is Ɛebdelḥafiḍ, yerra-tt-id Ɛebdeslam, mazal ddabex ar Ben Cɛira. Ben Cɛira Mass Bunnar, yerra-tt syin akkin almi d Zeɣdan. Zeɣdan yuli-d ar zdat, Yumi, yufa-d Ṭafni. Ṭafni, Ṭafni acu yexdem, yuli yiwet n ẓẓedma lexdaɛ terbaɛt n la JSK. Lameɛna yekkes-as-tt-id umḥaddi, yessufeɣ-itt tiyita n tnarit i terbaɛt n la JSK, netturar dqiqa tis 17, dima ulac ɣer ulac. 17 n dqiqa i iɛeddan si lweqt n uḥric amenzu, mazal agmuḍ ur ibeddel ara dagi deg unnar umenzu n novembre, d timlilit n wass wis 15 i d-yettilin mebla imferǧen. Ddabex di temḥaddit n terbaɛt n Magra, terbaɛt n la JSK yettɛaraḍen tkemmel di lḥers, ad yawi tiyita n tlalit Zeɣdan, Zeɣdan qbala ɣer Ṭafni, ɣer Rennay, Rennay i Ṭafni, Ṭafni ma s-nsiṣufa ddabex akken mliḥ, Banuḥ s uqerru, d acu iwet ara ddabex akken iwata, yuɣal ddabex i terbaɛt n la JSK, Ayt Ɛebdeslam ad iwet ddabex, d acu ddabex-ines ad yeffeɣ, ad iwet deg umḥaddi n terbaɛt n Magra, ad yesfaydi s tyita n teɣmert, corner i terbaɛt n la JSK. Si lǧiha tazelmaḍt ɣef uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra. Ṭafni Masinisa iruḥ i wakken ad d-iwet tiyita-agi n teɣmert n terbaɛt n la JSK. S lemɣawla netta akked Rennay, Rennay yerra-tt-id i Ṭafni Masinisa, tikkelt n Ṭafni Masinisa s uḍar-ines azelmaḍ, qbala ɣer Banuḥ, Banuḥ yettaweḍ ara ddabex ar ɣur-s, i d-rren umḥaddi n terbaɛt n Magra. Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ iwet ddabex, yerra-t-id umḥaddi n tlemmast n terbaɛt n Magra i tikkelt nniḍen, Rezqi Rennay, Rennay yefka-t-id i Zeɣdan, Zeɣdan i Banuḥ s uqerru, d acu i d-yenna unefray, ulac, ad ikemmel wurar imyura n terbaɛt n la JSK, ǧeɛlen tella tiyita n penalty, d acu ẓedma lexdeɛ terbaɛt n Magra si lǧiha tazelmaḍt, uṭṭun wis 18 Bellal i d-yulin s ddabex-ines, d acu ddabex mebla lemḍerra akka ɣef temḥaddit n terbaɛt n la JSK, tt-id-yerr uɛessas ucebbak n terbaɛt n la JSK Ben Buṭ, Ben Buṭ ɣer zdat i Rennay, Rennay ad yeɣli di lqaɛa, ad yesfaydi s tyita timserreḥt di tlemmast n unnar. Dqiqa tis 19, ulac i terbaɛt n la JSK, ulac i terbaɛt n Magra. Aɛessas ucbak Usama Ben Buṭ yewwi-d ddabex, yeǧǧa-t i Umḥaddi Tizi Buɛli neɣ Suyad, Suyad s lemɣawla ɣer Tizi Buɛli. Tizi Buɛli ibeddel tama ɣer Ayt Ɛebdeslam, Aḥaddi ayeffus. Ayt Ɛebdeslam i Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ yesɛedda ddabex i ṭṭerf-nni, d acu ṭṭerf-nni yella yebɛed ɣef ddabex-agi, ur yeffeɣ ddabex-ines ɣer tnalit. D tanalit i lfayda n terbaɛt n Magra. Uṭṭun wis 5, Mḥaddi azelmaḍ n terbaɛt n Magra i iruḥen ad d-iwet tiyita-agi n tlalit, Ukali, Ukali ɣer zdat, yerra ddabex-ines Ayt Ɛebdeslam di tlemmast, ɣer Ben Cɛira, Ben Cɛira yettaweḍ ɣer ddabex ɣer ɣur-s, yerra-t-id uṭṭun wis 6 n terbaɛt n Magra, Raḥal. Amyurar aqdim n terbaɛt n Lmub, amyurar aqdim daɣen n terbaɛt n la JSK, yurar ɣer terbaɛt n la JSK, berra n wurar dinna, unefray n temlilit i terbaɛt n la JSK, Suyad s lemɣawla ɣer lǧiha tazelmaḍt, yuli-d syenna Zeɣdan, Zeɣdan yettnadi amyurar yellan weḥd-s, yefka-tt ɣer tlemmast i Ben Cɛira, Ben Cɛira ad ibeddel tama qbala ɣer lǧiha tayeffust, yuli-d syenna Umḥaddi Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam, Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ yekcem s ddabex ɣer zdat, Malik Rayaḥ mazal ddabex ɣer ɣur-s, yettnadi lemɛawna, yefka-tt ɣer lǧiha tazelmaḍt, yuli-d syenna Zeɣdan, Zeɣdan yewwet ddabex, ila mliḥ ddabex-agi! D acu yeffeɣ ɣer berra, d tiyita n 5 mitrat u 50. Zeɣdan yeɛreḍ i wakken ad yexdeɛ aɛessas ucbak n terbaɛt n Magra, imi iwala-t yeffeɣ-d ciṭuḥ, d acu ddabex-ines yeffeɣ ɣer berra, d tiyita n 5 mitrat u 50 ar d-wten s lemɣawla, qbala ɣer zdat, dar ddabex-agi Umḥaddi Tizi Buɛli ɣer tnalit, tanalit i terbaɛt n Magra, i d-yenna unefray n temlilit, uṭṭun wis 23 Ccixi, iruḥ ad d-iwet tiyita-agi n tlalit. Si lǧiha tayeffust anda yella Umḥaddi Ayt Ɛebdeslam, ad isuffeɣ ddabex-agi mebla lɣelṭat ɣer tlemmast, yuɣal di tikkelt nniḍen ɣer umyurar n tlemmast n terbaɛt n Magra, Ccixi, Ccixi ur yettɛedda ara zdat n Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam ad isuffeɣ ddabex ɣer berra, tiyita n tlalit i lfayda n terbaɛt n Magra. 21 n ddqayeq i iɛeddan si lweqt n uḥric-agi amenzu, mazal d amɛadal ulac ɣer ulac gar snat n terbaɛt. Tiyita n teɣmert i d-yenna unefray i lfayda, neɣ tiyita n tlalit i d-yenna i terbaɛt n Magra. Imyura n terbaɛt n Magra ttaɛraḍen wakken ad d-ffɣen si temnaḍt-nsen, uṭṭun wis 23 Ccixi, d netta ara d-yewten tiyita-agi n tlalit s lemɣawla ɣer zdat ɣer uṭṭun wis 15, Feggas, Feggas ur yettɛedda ara zdat Imḥaddi n terbaɛt n la JSK, wa yeǧǧen ddabex-agi ad yeffeɣ ɣer berra, tiyita n 5 mitrat u 50 i lfayda n terbaɛt n la JSK. Ad d-iwet s lemɣawla Usama Ben Buṭ ɣer zdat i Suyad, Suyad i Ben Cɛira, Ben Cɛira yuɣal ɣer Suyad i tikkelt nniḍen. Zeɣdan si lǧiha tazelmaḍt. Zeɣdan yuli-d s ddabex, yefka-t-id ɣer wanda yella umyurar Rennay. Rennay yuɣal ɣer deffir i Ben Cɛira, Ben Cɛira neɣ Zeɣdan, Zeɣdan i Suyad, Suyad ad yessufeɣ ddabex ɣer lǧiha tayeffust, yuli-d syenna Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam ɣer zdat, yerra ddabex-agi Banuḥ, Banuḥ yefka-t i Rennay, Rennay, Banuḥ, Banuḥ, mazal ddabex ɣer ɣur-s, yuɣal-d ɣer Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ yesɛedda ddabex-ines ɣer lǧiha tazelmaḍt neɣ tayeffust, iruḥ-d syenna umenṭag Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun yefka ddabex-ines ɣer tlemmast, ulac wi yellan tidder n Imḥaddi n tlemmast n terbaɛt n Magra, mazal ddabex ɣer terbaɛt n la JSK, yerra-t-id Rennay, Rennay di tlemmast n unnar, Rennay ɣer lǧiha tazelmaḍt, Zeɣdan. Zeɣdan yessufeɣ-d ddabex ɣer Banuḥ, d acu zwaren-t Imḥaddi n tlemmast n terbaɛt n Magra i tikkelt nniḍen, mazal ddabex ɣer terbaɛt n la JSK yettkemmilen di tegnatin-agi, d acu bla lfayda ar tura. Ben Cɛira, Ben Cɛira i tikkelt nniḍen i Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam yessufeɣ-d ddabex-ines, tidder n Imḥaddiyen n tlemmast n terbaɛt n Magra, mazal d amɛebber meqqren gar imyura n terbaɛt n la JSK akked terbaɛt n Magra, aladɣa di tlemmast n unnar. Ben Cɛira yerra-d ddabex, yesɛedda ddabex-ines ɣer zdat, d acu d-yenna unefray n temlilit, tella tiyita timserreḥt imi Rezqi Ḥemrun iruḥ ad yazzel ɣer ddabex, icekkel-it-id Umḥaddi, uṭṭun wis 5 n terbaɛt-agi n Magra, uṭṭun wis 5 Ukali, i icekklen amenṭag Rezqi Ḥemrun, iseɣli-t di lqaɛa, wa d-yesfaydi s tiyita n timserreḥt i d-yenna unefray n temlilit i lfayda n terbaɛt la JSK i Rezqi Ḥemrun. Sin imyuraren i yellan zdat n ddabex, Rezqi Ḥemrun akked umyurar Zeɣdan. Zeɣdan. Zeɣdan akked Rezqi Ḥemrun, neɣ yeggra-d daɣen umyurar nniḍen, wagi d Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yellan zdat n ddabex, akked Zuɣdan, anwa deg-sen ara d-yewwet tiyita-agi timserreḥt n terbaɛt n la JSK. Zuɣdan akked Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yewwet ddabex, wa d-yuɣal s ufeggag ufella. Tiyita qessiḥen sɣur umyurar Tizi Buɛli, ddabex-ines ad yewwet deg ufeggag ufella n uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra. D tagnit tamezwarut, d tagnit yeɛni taḥeqqanit. Ddabex-agi ɣer Ɛebdelḥafiḍ, Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag n terbaɛt n Magra, yeṭṭef ddabex weḥd-s, yesɛedda-t ɣer lǧiha tayeffust, yuli-d sina Suyad, Suyad, yeqḍeɛ ara ddabex-agi, iḥun Rebbi, yuɣal-d Tizi Buɛli, tikkelt nniḍen ddabex-agi, ẓelma leqḍeɛ n terbaɛt n la JSK, ṭṭafen i Masinisa, ṭṭafen i Masinisa, yewwi ddabex si lǧiha tazelmaḍt, yettnadi lemɛawna, iruḥ ɣer tlemmast, ulac wa d-iruḥen, yerra ɣer deffir, iruḥ-as i tikkelt nniḍen ddabex, uṭṭun wis 6 ara yawin ddabex-agi, d Raḥal, Raḥal. I tikkelt nniḍen, d acu ad yeɣli wa d-yesfaydi s tiyita timserreḥt. Dqiqa tis 25, ulac i terbaɛt n la JSK, ulac i terbaɛt n Magra. Akka, tarbaɛt la JSK ddeqs texdem lḥers di dqiqa-agi tineggura, tura akkagi, di dqiqa-nni tis 24, Tizi Buɛli yesruḥ tagnit tamezwarut, mbeɛd tin i yesruḥ Ṭafni di dqiqa-nni tis 18. Ddabex tura akkagi ar yumi acu i d-yenna ufray n temlilit, tiyita n 6 n lmitrat, mbeɛd mi d-yella lḥers f umḥaddi Suyad, ddabex ara d-yerr Usama Benbuṭ, yefka ddabex i Tizi Buɛli. Neɣ Tizi Buɛli, dqiqa-agi tis 24, yiwet n tiyita, yiwet n lkufra azal n 25 mitrat, ddabex-ines yewwet deg ufeggag ufella uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra, Kelluc. Ddabex tura Rayeḥ, di tlemmast n wannar. Ben Cɛira, Ben Cɛira, acu ara yexdem? Acu ara yexdem? Iḍegger ddabex syin akkin, lameɛna ur yewwiḍ ara ddabex-agi, ur yewwiḍ ara ar Ṭafni, yerra-t-id tura akkagi, yerra-t-id Ṭafni, mazal ddabex ɣer ɣur-s, yufa-d zdat-s Rennay. Rennay, Yumi, Ben Cɛira, Ben Cɛira, mazal ddabex ɣer ɣur-s, yuli-d ar zdat, yerra-tt am i Ṭafni. Ṭafni, Rennay. Rennay iḍegger ar zdat i Yumi, i uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra, Kelluc. Yeshel ddabex-agi maḍi imi Ben Cɛira iḍegger kan ddabex neɣ Rennay iḍegger kan ddabex ar zdat, ur iwala imeddukal-is. Ddabex tura di tlemmast n wannar, yerra-tt-id Suyad. Suyad Yumi, Zeɣdan, Zeɣdan yuɣal-d am i Tizi Buɛli, Tizi Buɛli, Ayt Ɛebdeslam. Ileḥḥu ddabex akken ilaq, imyurar n terbaɛt n la JSK, Ḥemrun. Ḥemrun acu ara yexdem? Yefka-tt syin akkin i Rayeḥ, mazal yekkes-as-tt-id umḥaddi n terbaɛt Magra, Ccixi, yekkes-d ddabex, lameɛna yuɣal-d almi d Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yuɣal-d ar Fawzi Raḥal, lameɛna lfayt temlilit, yenna-d tiyita timserreḥt i terbaɛt Magra, mbeɛd mi d-tella lɣelṭa ɣef uṭṭun wis 14, Daraji. Ddabex tura zdat, yeffeɣ tiyita n tnalit i terbaɛt n la JSK, yerra-tt-id Ayt Ɛebdeslam, yefka-tt i Tizi Buɛli. Tizi Buɛli zdat-s Rayeḥ. Rayeḥ yettnadi ɣef imeddukal-is, yefka ddabex i Suyad. Suyad di tlemmast n temḥaddit, mazal ddabex ɣer ɣur-s, yefka-tt syin akkin i Zeɣdan. Zeɣdan yessufeɣ ddabex i Yumi. Rennay, Rennay mazal ddabex ar Zeɣdan. Zeɣdan yuli-d ar zdat, acu ara yexdem s ddabex, iḍegger-it-id ar zdat i Ḥemrun, lameɛna d amḥaddi n terbaɛt n Magra i iḥuzan ddabex, ddabex tura akkagi yeffeɣ tiyita n tnalit i terbaɛt la JSK. Banuḥ yerra-d ddabex i Yumi, Ayt Ɛebdeslam yerra ddabex, yuɣal almi d amḥaddi n terbaɛt NC Magra. Ɛebdelḥafiḍ ddabex ar ɣur-s, acu i d-yenna unefray n temlilit, tiyita timserreḥt i terbaɛt n la JSK, mbeɛd mi yexdem, yella le pied avant ɣef Malik Rayeḥ, Ben Cɛira ar zdat syin akkin i Yumi, Ṭafni, yeǧǧa-t ddabex yeffeɣ, tiyita n tnalit i terbaɛt n NC Magra, ddabex ad d-yerr uṭṭun wis 18, Bellal. Bellal yerra-d ddabex ar zdat ar uṭṭun wis 14, lameɛna yenna-d unefray n temlilit, tiyita timserreḥt i terbaɛt n Magra, mbeɛd mi d-yella yiwen le pied avant sɣur Suyad ɣef Bellal. Turar dqiqa qrib tis 29, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Qrib azgen n tsaɛet, dima ulac ɣer ulac. Ur nwala ara yeɛni kra n tegnatin iṣeḥḥan, bexlaf snat n tegnatin i la JSK n Ṭafni Masinisa di dqiqa-nni tis 15 yakk d Tizi Buɛli di dqiqa-nni tis 24, yiwet n tiyita n lkufrun d-yuɣalen deg ufeggag ufella uɛessas ucebbak, Kelluc. Tiyita n tnalit i terbaɛt n Magra. Ddabex ɣer Ɛebdelḥafiḍ. Acu ara yexdem s ddabex? Mazal ddabex ar ɣur-s, lameɛna yuɣal-d ddabex umḥaddi n terbaɛt n la JSK. Yessufeɣ-itt-id Ben Cɛir ar zdat i Yumi. Mačči dinna unefray n temlilit. Tiyita timserreḥt i terbaɛt n la JSK, mbeɛd yiwet n lɣelṭa sɣur amḥaddi n terbaɛt Magra ɣef Banuḥ. Tiyita timserreḥt di tlemmast n wannar. Tiyita timserreḥt ad d-yerr Ben Cɛira, yefka-tt-id i Suyad. Lameɛna afray n temlilit yenna-d ilaq ad tuɛawed tiyita. Suyad yefka-tt-id i Tizi Buɛli, Tizi Buɛli Rayaḥ. Rayaḥ yefka-tt i Banuḥ, Banuḥ syin akin weḥd-s, lameɛna kksen-as imḥaddi n terbaɛt Magra, yuɣal-d armi d talemmast n wannar. Mazal ddabex Rayaḥ d amɛebber gar-as d Ɛebdelḥafiḍ, Bwis Ɛebdelḥafiḍ, ddabex tura ar zdat i Yumi, gar ifassen uɛessas ucebbak n terbaɛt Magra. Tura dqiqa tis 30 dima ulac ɣer ulac. Ukali, Ukali ddabex yuli-d ar zdat, yettnadi ɣef imeddukal-is, iḍegger ddabex ar zdat, yewweḍ ddabex ɣer Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag-agi-nni yesteqleq aṭas imḥaddiyen n terbaɛt la JSK, sakin ulac kan tegnit taḥeqqanit, lameɛna yesɛa Ɛli Ɛemri, lgabari, Tizi Buɛli, icerw-itt merriɣet zdat Ɛebdelḥafiḍ. Akka, icerw-itt merriɣet zdat umenṭag-agi Ɛebdelḥafiḍ, yeɛni ǧehd meqqren, d amyurar, d amenṭag yettban yesɛa, yeɛni yeǧhed mliḥ, d ayen i yeǧǧan amḥaddi n tlemmast, ama d Suyad neɣ Tizi Buɛli, ttɛassan iman-nsen, ur ttaǧǧan ara lewseɛ i umenṭag-agi n terbaɛt n Magra. Dqiqa tis 30, mazal ulac ɣer ulac. Rennay, Rennay ɣer zdat, ulac wi yellan ur msefham ara netta akked Ṭafni, u ddabex-agi iruḥ qbala ɣer uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra. Kelluc, Kelluc ad yeṭṭef ddabex. Nadi ad d-yejbed kra imenṭagen n terbaɛt n la JSK. Qbala Kelluc ɣer Ukali, Ukali srid ɣer zdat, ɣer anda yella, ɣer wanda yella umyurar Feggas, uṭṭun wis 15, Feggas yettawara ddabex-agi, t-id umyurar n tlemmast, Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ i Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun yeqḍeɛ ara ddabex-agi, u ad yeffeɣ qbala ɣer tnalit i terbaɛt n Magra i tikkelt nniḍen. Uṭṭun wis 5, Ukali, Ukali ɣer tlemmast, ɣer umyurar Cixi, uṭṭun wis 23, Cixi ɣer lqebṭan Lɛurfi, Lɛurfi yuɣal ɣer deffir, ɣer uṭṭun wis 15, Feggas, Feggas i Cixi, Cixi ɣer zdat, ɣer wanda yella umyurar, uṭṭun wis 6, Raḥal, Raḥal ur yettɛedda ara, d acu d-yenna unefray, yenna-d ad yesfaydi, neɣ tiyita timserreḥt i lfayda n terbaɛt n Magra. Azal n 25 n lmitrat ɣef uɛessas ucebbak n terbaɛt n la JSK Benbuṭ si lǧiha tayeffust, anda yetturar umḥaddi ayeffus Ayt Ɛebdeslam Aḥmed. Di lawan anefray n temlilit yesqeɛɛed lḥiḍ imḥaddi n terbaɛt la JSK. Uṭṭun wis 23, Cixi. Cixi yewwet ddabex, u ad yuɣal sɣur, neɣ ad yewwet aɛessas ucebbak, ad yekkes ddabex-agi Usama Benbuṭ. Usama Benbuṭ qbala ɣer zdat, ɣer Ben Cɛira, Ben Cɛira yeɛreḍ i wakken yesɛeddi ddabex ɣer zdat, anda yella Rennay, d acu Rennay, wwiḍ ara ddabex ɣer ɣur-s, ad yuɣal sɣur imḥaddi n terbaɛt n Magra i tikkelt nniḍen. Tanalit, si lǧiha tazelmaḍt, i terbaɛt la JSK, i d-yenna unefray n temlilit. Zeɣdan ɣer tlemmast, i Suyad, Suyad i Tizi Buɛli. Tizi Buɛli, ad d-yales ddabex ɣer lǧiha tayeffust, yuri-tt-in Aḥmed, Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam, yextar ad yefk ddabex-ines i Banuḥ. Banuḥ yerra-d ddabex, d acu ur yemsefham ara netta akked Rezqi Ḥemrun. Ad iruḥ ddabex-agi ɣer imḥaddiyen n terbaɛt n Magra s lemɣawla. Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag n terbaɛt n Magra, ad yeḥbes ddabex, yerra-t-id ɣer Cixi, Feggas. Feggas, yefka-tt ɣer lǧiha tayeffust, Derraǧi, d-isuffeɣ ddabex, d acu aɛessas ucebbak Usama Benbuṭ ad d-ikkes ddabex-agi ɣef uqerru n umenṭag n terbaɛt n Magra, Ɛebdelḥafiḍ. Acu d-yenna unefray n temlilit, Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag n terbaɛt n Magra, yeɣḍel-it, iṣreɛ-it uɛessas ucebbak n terbaɛt la JSK, nettwali deg-s, yesseɣli-t di lqaɛa, yekli d taḍsa, yeɣli di lqaɛa, ur d-yekkir ara Ɛebdelḥafiḍ, iruḥ ɣur-s unefray, yekker-d dayen, yekker-d, yuki-d dayen. Yuki-d Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag n terbaɛt n Magra, u ad yuɣal ɣer wurar. Di lawan anefray yeḥbes urar, ddabex yella ɣer terbaɛt la JSK, ẓriɣ ara tura mara yerr ddabex unefray n temlilit. Dqiqa tis 34, mazal agmuḍ ulac ɣer ulac gar snat n trebbaɛ. Balle à terre gar sin imyuraren, Ḥemza Banuḥ akked umyurar uṭṭun wis 14 n terbaɛt-agi n 24 Ḥebbal. Amḥaddi ayeffus, Ḥebbal iwet ddabex, yerra-t-id ɣer terbaɛt la JSK, yefka-t-id qbala ɣer lǧiha tazelmaḍt, d tanalit i terbaɛt la JSK, Zeɣdan. S lemɣawla ɣer tlemmast n temḥaddit, ar wanda yella Tizi Bwali. Tizi Bwali yeṭṭef ddabex-agi, yefka-t-id ɣer lǧiha tayeffust neɣ tazelmaḍt, yuli-d sinna Ben Cɛira. Ben Cɛira ibeddel tama ɣer lǧiha tayeffust, Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam, Rezqi Ḥemrun, Ayt Ɛebdeslam, yerra-t-id Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, yekcem Rezqi Ḥemrun, mazal ddabex Rezqi Ḥemrun, d-isuffeɣ ddabex, wa d-yesfaydi s tiyita n teɣmert i d-yenna unefray n temlilit. Ur ẓriɣ ara Rezqi Ḥemrun yella yettɛeggiḍ ɣef tegnit-agi, imi ɛla ḥsab-ines tella lɣelṭa uqbel ad yeffeɣ ddabex ɣer tiyita n teɣmert. Tiyita n teɣmert i d-yenna unefray i terbaɛt la JSK si lǧiha tazelmaḍt, si lǧiha tazelmaḍt i terbaɛt n NC Magra. Ṭṭafen Masinisa s uḍar-ines azelmaḍ, isuffeɣ ddabex, yelha mliḥ ddabex-agi, ad t-id-rren imḥaddi n tlemmast n terbaɛt n Magra, ulac wi itebɛen ddabex-agi, iruḥ qbala ɣer berra. Tanalit i tikkelt nniḍen i d-yenna unefray i terbaɛt la JSK si lǧiha tazelmaḍt, Zeɣdan. Di lawan s uya d-yuɣal ɣer temḥaddit, yuli-d Tizi Bwali ɣer zdat, yeggran-d tlata imyuraren, Zeɣdan neɣ Ayt Ɛebdeslam kan akked Suyad i d-yeggran. S lemɣawla ad tt-id-wten imyuraren n terbaɛt la JSK i tikkelt nniḍen, d acu d-yenna unefray, yenna-d tanalit i tikkelt nniḍen i terbaɛt la JSK, s lemɣawla Zeɣdan akked Tafni. Yessufeɣ ddabex Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ, ddabex-ines iruḥ qbala ɣer temḥaddit n terbaɛt n Magra, ara d-yessufɣen ddabex, d acu ddabex-agi sruḥen-t, teẓḍem lxedɛa-agi, u ssufɣen-t imyuraren n terbaɛt n Magra ɣer tnalit. Tanalit i terbaɛt la JSK s lemɣawla Ben Cɛira. Ben Cɛira ɣer zdat i Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun, lqebṭan n terbaɛt la JSK, Rezqi Ḥemrun, ibeddel tama ɣer lǧiha tazelmaḍt, yuli-d sinna Zeɣdan, Zeɣdan, yessufeɣ-d ddabex-agi neɣ yeɛreḍ i wakken ad iɛeddi umḥaddi amezwaru, iɛedda umḥaddi amezwaru, yefka i Tafni, Tafni, mazal yettuɣal, neɣ yettnadi lemɛawna, yefka i Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ, Rezqi Ḥemrun, yezwar-it uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra, Kelluc, Kelluc yessufeɣ ddabex qbala ɣer zdat ɣer Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag n terbaɛt n Magra, yetɛedda ara zdat n Suyad, Suyad yerra ddabex ɣer Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam ɣer deffir, ɣer uɛessas-ines Ben Buṭ. Ben Buṭ, bla lɣelṭat, ad yerr ddabex-agi, ad t-id-yefk i tlemmast i Tizi Bwali. Tizi Bwali ad d-yali s ddabex. Yettnadi imyuraren, yella weḥd-s, yefka-t ɣer tlemmast i Malik Rayaḥ. Malik Rayaḥ yella lḥers fell-as, yuɣal ɣer deffir, ɣer uɛessas-ines, ɣer Ben Buṭ. Ben Buṭ qbala ɣer lǧiha, Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun yettaweḍ ɣer ddabex ɣer ɣur-s, iruḥ Banuḥ ad t-id-yerr ddabex-agi. Banuḥ yerra ddabex s ṭalun, meɛna ulac wi yellan. Iruḥ qbala ɣer umḥaddi, uṭṭun wis 23, Ccixi n terbaɛt n Magra. Ara d-yewten ddabex qbala ɣer zdat, ɣer uṭṭun wis 9, Ɛebdelḥafiḍ neɣ Raḥal, uṭṭun wis 6. Raḥal, ddabex yerra-t-id Ben Cɛira, Ben Cɛira qbala ɣer Tafni Masinisa, Tafni Masinisa, yezwar-it uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra, Kelluc. Dqiqa tis 37, ulac i terbaɛt la JSK, ulac i terbaɛt n Magra. Ddabex akka tura di tlemmast n wannar, imyuraren n terbaɛt Magra, lameɛna rran-t-id imḥaddi n terbaɛt la JSK Suyad. Suyad yefka-t-id i Tizi Bwali. Tizi Bwali, Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam, mazal ddabex ar ɣur-s, yuɣal armi Tizi Bwali. Imyuraren n terbaɛt la JSK ilaq ad xemmen lḥers, imi zemren ad d-awin iswiyen, lukan ad ḥersen kan ciṭuḥ iman-nsen zdat n temḥaddit-agi n terbaɛt n Magra. 38 dqayeq, dima ulac ɣer ulac. Ad neɛreḍ ad d-nefk kra igmaḍ n kra n temlilin. Ar tura, terbaɛt n CRB, dqiqa tis 80, terbeḥ zdat n terbaɛt n Muludya n Wehran, s 1 ɣer ulac. L'Entente n Sṭif, dqiqa-agi kan i d-tewwi aswi amezwaru, zdat n terbaɛt n Ṣṣawra, JSK Magra, ulac ɣer ulac, am akken i d-netbeɛ timlilit. Terbaɛt n Paradou, dqiqa tis 37, terbeḥ zdat n terbaɛt n Ɛin Mlila, 2 ɣer ulac. War dqiqa tis 40, tidukla n Biskra temɛadal zdat n terbaɛt n Nahd n Ḥusin Day, s 1 ɣer 1. Mazal ddabex tura, acu d-yenna unefray n temlilit, tiyita n tnalit i terbaɛt la JSK. Ad d-tɛawed mbeɛd lɣelṭa i xedmen imḥaddiyen n terbaɛt n Magra. Ddabex ad t-id-yerr Zeɣdan, Zeɣdan Yumi. Yefka ddabex ɣer zdat i Tafni, lameɛna yekkes-it-id umḥaddi. Yuɣal almi d Rennay, Rennay neɣ Zeɣdan yexdem lɣelṭa ɣef umyurar Fawzi Reḥḥal, d ayen yeǧǧan afray n temlilit ad iṣeffer tiyita timserreḥt i terbaɛt n Magra. Turar dqiqa tis 39, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Segmi tebda temlilit ar tura, yeɛni nwala snat n tegnatin kan si tama n terbaɛt n la JSK. Ddabex tura akkagi ɣer imenṭag n terbaɛt n Magra, lameɛna amenṭag n terbaɛt n Magra yexdem lɣelṭa zdat Tizi Buɛli, mbeɛd mi t-iḥuza s uḍar-is ɣer uqerru, afray n temlilit, yenna-d tiyita timserreḥt n terbaɛt n la JSK. Ddabex tura Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yettnadi ɣef imeddukal-is, yufa-d Ben Cɛira. Ben Cɛira iḍegger ddabex-is ar zdat i Umya Ḥemrun. Ḥemrun yerwel ar zdat ɣef lǧiha tayeffust, mazal ddabex ɣer ɣur-s, acu i d-yenna ufray n temlilit, tiyita n 6 lmitrat. Mbeɛd mi ddabex-ines yeffeɣ ɣer berra n unnar. Nniɣ tarbaɛt n la JSK tesruḥ snat n tegnatin deg uḥric-agi amezwaru sɣur Massinissa, teṭṭaf-nni dqiqa-nni tis 15, yak tiyita-nni n timserreḥt n Tizi Buɛli deg dqiqa-nni tis 24, lewhi n 25 mitrat, ddabex-ines yewwet deg ufeggag ufella uɛessas ucbak Kelluc, Kelluc i yerran ddabex tura akka gar tlemmast n wannar. Ɣer wuṭṭun wis 23 Cixi. Cixi mazal ddabex ɣer Ɛebdelḥafiḍ. Ɛebdelḥafiḍ acu ara yexdem, lameɛna yekkes-as-t-id Rayeḥ. Rayeḥ Ben Cɛira. Ben Cɛira yuɣal-d alammi d Rayeḥ. Yeɣḍel-it uṭṭun wis 23 Cixi, afray n temlilit yenna-d tiyita timserreḥt i terbaɛt la JSK. Ddabex yerra-t-id Ḥmed Ayt Ɛebdeslam ɣer Urezqi Ḥemrun. Ḥemrun i Umi. Yuɣal almi d Suyad. Neɣ yewweḍ ddabex syin akkin ar Zeɣdan. Zeɣdan Suyad. Di tlemmast n wannar. Yuɣal-d almi d Malik Rayeḥ. Malik Rayeḥ acu ara yexdem? Yerra-t-id seg dagi Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yuli-d ciṭ amacma ar zdat. Yumi yefka-d ddabex i Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam, yiwen la retrait ar zdat Yumi Banuḥ. Lameɛna gar ifassen n uɛessas ucbak Kelluc. Yuɣal ddabex almi d Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag n terbaɛt Magra. Acu i d-yenna ufray n temlilit? Yenna-d tiyita timserreḥt, mbeɛd mi yeɣli umenṭag Ɛebdelḥafiḍ, ɛla ḥsab-is iḥuza-t umḥaddi n terbaɛt la JSK. Ddabex tura di tlemmast n wannar, yiwet n tiyita timserreḥt, ddabex ara d-yerr lqebṭan n terbaɛt Magra, Ḥusin Lɛerfi. Ḥusin Lɛerfi, mu ijerreb ad skidbeɣ Ɛli, d gma-s n umyurar Ɛumer Lɛerfi yellan ar terbaɛt la JSK. Ddabex iḍegger ddabex-ines ar zdat, Yumi ar Suyad. Suyad mazal ddabex ar imyurar n terbaɛt n Magra. Yumi d amɛebbar gar Ayt Ɛebdeslam, lameɛna yekkes-as ddabex Cixi, yiwen la retrait acu yexdem, yewweḍ ddabex ɣer Ɛebdelḥafiḍ daxel 18 mitrat, lameɛna Tizi Buɛli iḥun Rebbi snat n tikkal d Tizi Buɛli neɣ d Suyad i d-yesmenɛen tarbaɛt la JSK. Mbeɛd mi tura yiwet n ẓẓedma i terbaɛt la JSK, Anis Rennay, ddabex yerra-t-id umḥaddi n terbaɛt n Magra, mazal ddabex syin akkin ar Zeɣdan. Zeɣdan ddabex gar sin yimḥaddiyen kksen-as-t. Yuɣal-d yiwet n ẓẓedma i terbaɛt n Magra. Yumi ddabex mazal di tlemmast n wannar, ttnadin ɣef umenṭag Ɛebdelḥafiḍ, yewweḍ-it ddabex. Mazal lameɛna rran-t-id imḥaddiyen n terbaɛt la JSK, yuɣal-d armi d imyuraren n Magra. Ɣer wuṭṭun wis 23 Cixi. Cixi d acu ara yexdem ar zdat, mazal ddabex ar ɣur-s, yerra-t-id i Fawzi Reḥḥal. Fawzi Reḥḥal ddabex ar ɣur-s gar sin imyuraren n terbaɛt la JSK, lameɛna afray n temlilit yenna-d tiyita timserreḥt i Fawzi Reḥḥal ɣef lewhi n 30 neɣ 35 n lmitrat ɣef uɛessas ucebbak Usama Benbuṭ. Turar dqiqa tis 43, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Nettwali sin imyuraren n snat n trebbuyaɛ, Fawzi Reḥḥal yeɣli seg akkin, u sihin akkin d Suyad i yeɣlin mbeɛd mi Ɛebdelḥafiḍ seg lna snat n tikkal mi yewwet ddabex yuɣal-d di Suyad, ncallah kan salamat ɣef umḥaddi-agi n terbaɛt la JSK. Nniɣ-d tarbaɛt la JSK yeṭṭfen amḍiq wis 18 n tneqqiḍin, yewwi-d fell-as ad terbeḥ ass-agi, ma tebɣa ad tqerreb neɣ ad teckenṭeḍ deg imekwan-agi imezwura. Nniɣ dqiqa tis 43, dima ulac ɣer ulac, urar mazal ur d-yuɣal ara gar snat n trebbuyaɛ. Di lweqt ɣer wayeḍ ad d-yuɣal wurar mbeɛd mi ara yeffeɣ umyurar-agi n terbaɛt la JSK yettwajerḥen, Suyad, netta akked Tizi Buɛli d-tekcem iman-nsen, yeɛni ur ǧǧan ara amenṭag n terbaɛt n Magra Ɛebdelḥafiḍ i yewwten ddabex ɣef snat n tikkal, iḥun Rebbi yella Tizi Buɛli deg umkan ur yeǧǧi ara ddabex-agi ad yekcem ɣer ucbak n terbaɛt-is. Ddabex tiyita timserreḥt ara d-yewwet uṭṭun wis 6, Reḥḥal n terbaɛt n Magra. Di lawan imyuraren n terbaɛt la JSK uɣalen akk ɣer deffir wakken ad ɛawnen tamḥaddit n terbaɛt, tamḥaddit n terbaɛt-nsen. Tiyita timserreḥt ad d-iwet wuṭṭun wis 6, terbaɛt n CRB K, dqiqa tis, mazal ddabex-agi yewɛer mliḥ, ddabex-agi d acu, ddabex iruḥ ɣer berra, terbaɛt n Magra ara yettkemmilen di lḥers i wakken ad tfares tignatin-agi, d acu mebla lfayda ar tura. Tiyita n 5 mitrat u 50 ad d-iwet uɛessas ucbak Ben Buṭ Usama ɣer Tizi Buɛli. Tizi Buɛli ɣer lǧiha tayeffust, yuli-d sina Muḥaddi, Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam yuɣal ɣer Tizi Buɛli, tikkelt Tizi Buɛli yesɛedda ddabex ɣer lǧiha tazelmaḍt, yuli-d sina Suyad, Suyad i Zuɣdan, Zuɣdan yuɣal ɣer deffir i Suyad, i tikkelt nniḍen Suyad ɣer uɛessas-is, ɣer Ben Buṭ, Ben Buṭ yeṭṭef ddabex Ben Buṭ, wis 4 yerna yiwet n dqiqa n lweqt iḍaɛen deg uḥric-agi, mazal ddabex terbaɛt la JSK, Rezqi Ḥemrun, d acu yezwar-d uɛessas ucbak n terbaɛt n Magra, Kelluc i d-yeṭṭfen ddabex-agi. Kelluc, qbala ɣer umḥaddi azelmaḍ, uṭṭun wis 5 n terbaɛt n Magra, Ukali. Ukali srid ɣer zdat, Ukali iruḥ-as ddabex, yerra-t-id Ben Cɛira di tlemmast, Ben Cɛira i tikkelt nniḍen yesruḥ ddabex-agi, yerra-t-id imyura n tlemmast, Lɛurfi, uṭṭun wis 10. Yeṭṭef ddabex lqebṭan n terbaɛt n Magra ɣer uṭṭun wis 23, Crifi, Cixi, Cixi yesɛedda ddabex i Ɛebdelḥafiḍ, Ɛebdelḥafiḍ yesɛedda zdat n Tizi Buɛli, Tizi Buɛli yerra ddabex-agi ɣer tlemmast i Ben Cɛira, Ben Cɛira i Tizi Buɛli, tikkelt n Tizi Buɛli srid qbala ɣer wanda yella umenṭag Ḥemza Banuḥ, Ḥemza Banuḥ yerra-d ddabex s uqerru ɣer lǧiha tayeffust anda yella Rezqi Ḥemrun, d acu Rezqi Ḥemrun yella yebɛed, yeǧǧa-d, yewweḍ ddabex-agi ɣer uɛessas ucbak, Kelluc n terbaɛt n Magra. Kelluc yeṭṭef ddabex, ad yesruḥ kra n les secondes i wakken ad yesseffer unefray taggara n uḥric-agi amenzu. Ulawen-agi anefray n temlilit yesseffer taggara n uḥric-agi amenzu s ugemmuḍ 0 ɣer 0. Ad nuɣal ɣer ɣur-wen deg uḥric wis sin. Ih, akka ad teslam srid d ṛṛadyu n Tizi Uzzu, d Mass Ali Abri, agemmuḍ ifuk, donc ifuk la JSK akked Magra, aḥric amezwaru, 0 ar 0 gar snat trebbuyaɛ. Surfet-iyi, aql-i catastrophe xedmeɣ ayen akini, ad uɣaleɣ dqiqa kan ɣur-wen. Voilà, surfet-iyi kan, nexdem-d donc catastrophe, anwi d-issawalen? Anwi d-issawalen? Azul. Ala, selamak, ça va? Nɛam, amek? Wala ma fehmeɣ akini. Mazal, mazal, atan 0 à 0. 0 à 0. Nɛam? Leɛben très bien, labas, bṣeḥ ur imarkin. Ah oui. Eh ben. Problème, ur imarkin ulac. Leɛben, leḥḥu, la défense, le milieu, leḥḥu, kulci leḥḥu, tama l'attaque, umbeɛd tegresit. Ẓriɣ amek i s-yenna Franck Dumas. Ẓriɣ amek i s-yenna Franck Dumas. Yenna-yas nekkini, mon meilleur ami. Non, yenna-yas mon meilleur ami, c'est le résultat. C'est le résultat, bien sûr. Yenna-yas d win i d ameddakel-iw n ṣṣeḥ, ameddakel-iw n ṣṣeḥ, c'est le résultat. Voilà. Imi ilindi i yelɛeb Franck Dumas i la JSK. Iruḥ yelɛeb Lburǧ. Ixṣer-d Lburǧ. Oui, oui. Ziri Bilal. Ixṣer-d Ziri Bilal. Oui, oui. Di le début du match nul, ça fait Miloud Kefrayes. Oui. Dagi, oui, les résultats, non, qui? Eh oui. Akka d awa. Eh oui, yak ça va. Bonjour. Inchallah, inchallah. Tameddit, tameddit. Inchallah. Af 9 d asawen, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Af 9, af 9. Tanemmirt. Merci. Ṣaḥa, aya, bslama. Ṣaḥa. Voilà. Donc, akkagi, ɛiwed-d sihina, ay, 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 anwa i d-issawalen sihina, coupé la communication dagini. Azul. Azul, lɛeslama. Ça va, lḥemdullah. Wellah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Ilaq ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-d-tesmektiḍ. Lɛeslama-k, ça va? Lḥemdullah. Semmeḥ-iyi kan ad branciɣ ayen takini, le son. Bac ad d-itteffeɣ ṣṣut-ik mliḥ. Parce que ass-agi, la, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, en catastrophe i d-nexdem cwiya l'émission akini, parce que ruḥ ɣer tmurt, ruḥ ɣer tmurt ṣṣbeḥ. Donc, ami d tameddit akka i d-kecmeɣ, donc, wwḍeɣ-d cwiya en retard, voilà. Tura akkagi, normalement, ad k-id-nsel ṣṣut mliḥ. Allô? Voilà. Allô? Oui, oui, tura tura très bien. Ad d-itteffeɣ ṣṣut-ik akken iwata. Amek? Voilà, ça va. Aql-aɣ nettraǧu, nettraǧu le but. Nettraǧu JSK ma d-marki neɣ ala. Nettraǧu le but, bien sûr. Inchallah, ad tmarki. Mazal la deuxième mi-temps, il faut pas. Wallah. هذه هي. Wallah, des fois, ma texser akka, ad taḍneɣ. Amek? Nniɣ-ak, wallah, des fois, ma texser, wallah, je deviens malade. Bien sûr, bien sûr, c'est normal. Akka, nebɣa ad terbeḥ, mais malheureusement, mazal, mazal. Et surtout, aṭas les blessés i yellan. Aṭas les blessés i tesɛa, les meilleurs joueurs-ines. Aṭas. Donc, il faut s'attendre akkagi. Oui, yernu Les recrutements. Mazal les recrutements. Nniɣ-ak, aseggas-a, ils ont recruté neɣ walu? Anyway. JSK, ala win. Pour le moment. Libanais-nni, Libyen-nni d-wwin d aya, waqila. Ḥaca winna, pour le moment, ḥaca winna i yellan. Voilà. Xaṭer ṣṣbeḥ ɣriɣ, Crif Mellali yenna-ak llan, llan, après, ad d-nini ismawen-nsen. Ilaq ay finalisin, ay ma stenyan. Melmi stenyan, bac akken ur s-ttruḥun ara, neɣ ad d-ruḥen wiyaḍ ad ten-awin. C'est comme ça. D wagi d le problème. Inchallah ad d-awin lḥaǧa yelhan. Inchallah ad d-awin lḥaǧa yelhan. Inchallah ad d-awin un bon attaquant, surtout un bon attaquant, hein. La JSK tuḥwaǧ un très bon attaquant. Ilaq-asen, ixuṣṣ-iten daɣen un bon meneur de jeu. Un bon. Oui, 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 oui. Absolument. Winna tban, winna isem-is akken Bunwani, wallah ma yeɛǧib-iyi aṭas. Il est trop sensible. Wallah. Ah, wallah, c'est pas un bon, il se lève comme un, il est, ur yettaf ara lḥerara, un bon 10, il se lève, snat kan, d aqeṣṣer i yettqeṣṣir. Oui, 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 oui. Eh ben, maɛlic. Ah, ilaq-asen un bon attaquant. Oui. Un bon avant-centre, un bon numéro 10. Oui, oui, oui. Ouais. Eh ben, inchallah, inchallah, ad ten-id-awin. Inchallah, ad ten-id-awin bac ad tavansi ar zdat. Voilà. Aql-i nekkini, wallah, ass-agi, tura ma ffɣeɣ, aql-i ad ttferriǧeɣ le match. Eh ben. Ad ttferriǧeɣ Sṭif yakk d winna. Ama tebɣiḍ ad teqqimeḍ yid-neɣ akka ciṭuḥ, ad d-uɣalen warrac-nni n Radio n Tizi Uzzu, d nutni i d-ixedmen le direct, donc trépercuter-d kan le direct n Radio n Tizi Uzzu, bac ad d-teslem, voilà. Nekkini dayen ur sɛiɣ ara ayen bac ad ruḥeɣ ass-akini ɣer unnar umenzu n novembre. Nniɣ-ak wwḍeɣ-d ɛyiɣ, et cetera, et cetera. Mačči d yiwet, ad tt-id-nuqem. En plus de ça, yettraǧu-yaɣ l'émission deg yiḍ. Donc, yernu c'est un huis clos. Les règles sont strictes. Un huis clos, plus ayen les droits de TV, et cetera. Bac ad filmiḍ, bac ad d-tawiḍ ayen, c'est interdit. Donc, voilà. Anef-as ar tameddit ad nqeṣṣer u xlaṣ. Ticki yella liser ad nexdem, ticki ulac liser ad neqqim. C'est comme ça. Voilà. Inchallah, les huis clos-agi dayen, inchallah, ad yili ccɛeb, ad yestabiliser cwiya, c'est trop. Inchallah, inchallah, d ayen i nettmenni. Les clans-nni ad ttuqimen i Crif Mellal, c'est pas bon. Oui, oui. Ad ǧǧin l'équipe tranquille. Ncallah. Ncallah, tura le retour akkin, plus la Coupe d'Afrique, aṭas n leḥwayeǧ, voilà. Lukan llan supporters, lukan tura llan les supporters, wala attan déjà tmarkit. Parce que ils vont leur donner beaucoup de courage, beaucoup de... Oui, oui. Ula ḥedd akka les supporters, am akken, am uderɣal ma yettwali, D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ula ḥedd ayen le goût. D ṣṣeḥ. Surtout les supporters n JSK. Yeḥzen, yeḥzen le stade n Tizi Uzzu, mi ara twaliḍ amek yexla. Nekni nerzu ar dihin tiswiɛin, acki yexla kan le stade, wala ma yecbeḥ akk. Voilà. Voilà. Ih, akkagi, tanemmirt-ik. Ncallah, à la prochaine, ncallah, ad k-iɛawen Rebbi. Ṣaḥa, beslama. Ṣaḥa, merci beaucoup. Aya, qqim di lehna. Aya, ṣaḥit. Ɛla xir, ṣaḥa. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ula ur d-issawalen sakini, mi yettkupi, ur neẓra acu ɣef yettkupi. Allô? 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 Bon. Bon. Takfarinas. Ala, sslamek a Takfarinas. Dda Muḥend, azul. Ça va? La, la, ça va, lḥemdullah. Ay, da tdewwer la caméra ki teṭṭef din, ha? Waqila ad ɣ-sellken a Dda Muḥend, ha? Ad ɣ-sellken, ha? Vas-y, tfeḍḍel, tfeḍḍel kan. Iqal merkin, iqal merkin a Dda Muḥend. Xḍer-d kan amkan anda ur tettbujiḍ ara aṭas, ad k-id-neṭṭef. Abuja, aruki kasrun-agi a Dda Muḥend. Ha? Aṣer kasrun-agi. Maɛlic, maɛlic, xḍer-d amkan lɛali. Qqim deg yiwen umkan. Qqim deg yiwen umkan. Rnu, rnu, d nekk ara k-inin anda. Voilà. Awa, dinna yella l'éclairage bezzaf. Takfarinas n Kanada, d aḥbib n l'émission. Ad ma ɣ-sellken, la, ugadeɣ ad ɣ-sellken ass-agi. Amek? Ugadeɣ ad ɣ-sellken. Ah, xaṭi, ncallah, xaṭi, ncallah, ncallah ad terbeḥ, mazal une deuxième mi-temps, ma xaṭi. Mazal une deuxième mi-temps. Lḥu-d anda nniḍen, lḥu-d anda yella akka, Juste un instant après. Ah, juste un instant. Ok, Dda Muḥend, aql-i dagi. Voilà. Aywa. Xaṭi, aniwa dagi, c'est bon. C'est bon, akkagi. Akkenni, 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 c'est bon cwiya. Qqim kan akkenni, ah. Qqim akkenni. Voilà. Takfarinas di Kanada. Voilà. Donc, d aḥbib-nneɣ, d aḥbib n l'émission. Voilà. Lɛeslama-k a Takfarinas. Amek akkit? Ah, Dda Muḥend, la, la, lbarkin, mačči ɣ-sellken ass-agi. Ah, oui, ah. Ass-nni, acu tmenna deg cmak, Visca, ass-nni, ass-nni, taswiɛt, ad s nnif. Faut qu'on gagne ass-agi, kan match-agi, à huis clos, après c'est fini. Après, c'est les supporters. Oui. Ils vont jouer avec le cœur, avec la volonté ad rebḥen. Oui. Ad markin. Ncallah. Ncallah ad markin. La, muc ad rɛeḍ nekk ikasrun-agi dagi, ẓer? Amek? Aṣer, nekk ikasrun-agi dagi. Ruḥ, ruḥ, lḥu, maɛlic, lḥu. Ha? Aṣer, nekk ikasrun-agi, neɣ amek ara nexdem? Ad ten-tewteḍ ɣer lḥiḍ. Ah, ilaq, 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 tabeɛ, ttwaliɣ l'émission-agi, txeddmeḍ. Ah, guma ulac. Wallah. Ulac. Awa, ncallah, xaṭi, la deuxième mi-temps, balak, balak ad d-awin, ah, ur ttuqam ara. Ah, oui, ilaq ad qerben iman-nsen, la deuxième mi-temps, ilaq ad markin. Ah, ncallah, ncallah. Qerben iman-nsen, ciṭuḥ la volonté, ciṭuḥ nnif, c'est bon. Oui. Mais il faut pas oublier belli l'équipe, elle est diminuée. Aṭas les blessés i yellan. La JSK, Dda Muḥend, la JSK ad leɛben. Ayɣer ad leɛben la JSK? Les jeunes, maɛlic, ad leɛben, ad seknen iman-nsen. Ils ont la chance. Ad leɛben ass-agi, ad seknen iman-nsen. D ṣṣeḥ. Ha? Oui, oui, ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen. Il faut, il faut. Moussa Saïb, à 18 ans, tewwin l'équipe nationale, huma-agi, kecmen-t-id di yiwen lmatch, ixḍer ṣṣeḥ. Oui. Ah, ilaq ad ssalin arrac-agi imecṭaḥ, ulac fell-as, ha? Neɣ xaṭi? Dda Muḥend, atan yettṣuri kullec dagi. Ila sebba-k, aṣer-nni, aṣer-nni, lehna. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Akka. Mbeɛd, ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ. D'accord. Bon courage. Aya, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir a Takfarinas. Ah, tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Takfarinas, di Kanada. Donc, voilà. Ad nuɣal nekni en direct ar dagi. Anwa wihin? Naṣer. Naṣer, ṣber-iyi kan a Naṣer. Aywa. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, ça va, ça va. Alḥemdulillah. Première mi-temps, 0 à 0. D acu ara d-tiniḍ? Wallah, a Dda Muḥ, waqil win ur yettwalin ara lfutbol, win ur iḥemmlen ara lfutbol, yak. Dda Muḥ, sseɛyan-aɣ, sseɛyan-aɣ. C'est vrai. Tura nehder ṣṣwab akked lmeɛqul. Les équipes akk marquin, les équipes akk marquin i yelɛeben, ya xuya. Oui, oui. Les équipes akk marquin. Nekkni la JSK neggumma ad nmarki un but. Iḍelli nniɣ-ak normalement ad nerbeḥ 3-0 netta d Magra. Mačči, c'est pas une équipe, yeɛni, meqqret. Tura il faut que la touche de l'entraîneur, il faut qu'ad teddu comme un supporter. Am ass tameddit nekkini ad hedreɣ ayen i yellan deg wul-iw. Ṣṣeḥ. Parce que bien sûr. C'est un match normal. Bṣaḥ xuṣṣen quelques joueurs, je suis d'accord. Ama les jeunes, akken nutni heddren s les jeunes, les jeunes, les jeunes, les jeunes. Tura ulaḥ d acu nwala. Nekkni nebɣa ad nwali la JSK ad marki. Safi, yezmer ad marki un but, c'est pas normal diɣ. C'est pas normal. Les équipes akk marquin. Lmilaḥa truḥ, attan première mi-temps, ɛla kulli ḥal, mazal. Tmarki deux buts i Beskra. Voilà. Beskra, s ddreɛ i tt-nerbeḥ, i tt-nerbeḥ i Tizi Uzzu. I Tizi Uzzu, s ddreɛ. Avec, à la dernière minute, avec le but n Ḥemrun. Maradona tewwet-it s tlata, attan truḥ ar Ɛin Mlila, tewwet-it s sin, a Dda Muḥ, première mi-temps. Voilà. Acu ara k-rreɣ? L'MCO, l'MCO, il faut sous-estimer, a Dda Muḥ, l'MCO-agi, dak ḥader, ma yemken ad s-nini lɣaci, l'MCO-agi, l'MCO i iɛeddan, les années i iɛeddan. Attan tewwi-d un match nul, tmarki, nettat CRB, nekkni CRB tewwet-aɣ s tlata, nettat tewwi-d, yerna 20 août, tewwi-d un match nul, voilà, yerna avec un carton rouge, c'est-à-dire, leɛben la deuxième mi-temps, yeɛni, 10 yid-sen. Voilà. 10 yid-sen. Tura, a Dda Muḥ, ara twaliɣ akk, yeɛni, ara les équipes-agi nekk ara ttqeɛɛiden, nekkni ara twaliɣ, ula ḥedd, ula s-neqqar azekka, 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 mais tura azekka-agi, c'est-à-dire, yesɛa la limite-ines. C'est-à-dire, c'est inquiétant cwiya. Nɛam. Mais mazal la deuxième mi-temps diɣenni, balak. Mazal, d acu k-id-nniɣ a Dda Muḥ, tura la deuxième mi-temps, ana qqaren pour les entraîneurs, la touche pour les entraîneurs. Ya xuya, tura nwali les entraîneurs-agi. Il faut ad d-sakin les jeunes-agi, il faut ad sen-xeddren, yeɛni, un système i wakken ad d-akin, i wakken ad sɛun. Absolument. Leḥrara, leḥrara-agi, il faut ad sen-xeddren leḥrara-agi. Mačči Crif Mellal, c'est lxedma, les entraîneurs. Absolument. Ara ixeddem ayen i yezmer, ara yettɛawan ayen i yezmer, tura mačči d Crif Mellal i d l'entraîneur. Il faut que l'entraîneur ad d-yaki, neɣ, absolument, ad yekker. Ara twaliḍ, wala, yeɛni, ayen i selleɣ ciṭuḥ, idaɛa. Tanemmirt a Naṣer, atan qqlen-d, donc, la deuxième mi-temps, ad nɛeddi ɣur-sen, mbeɛd ad nuɣal ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ mbeɛd. Allô? Allô? Naṣer? A Naṣer? Allô, tkupi waqila, tkupi, ur ẓriɣ ara. Nniɣ-ak a Naṣer, a Naṣer. A Naṣer. A Naṣer. A Naṣer. A Naṣer. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Naṣer. Tanemmirt-ik a Naṣer. A Naṣer. Qqlen-d en direct, ad nuɣal en direct, umbeɛd ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ad d-tawiḍ d acu i twalaḍ, y a pas de problème. Ṭayeb. Ncallah, ncallah, ncallah ad terbeḥ. Tanemmirt. Ncallah. ciṭuḥ. Qqaren les journalistes, tanemmirt-ik. Yeɛni, yettawin l'enseignement, mačči d wagi yettwali. Kunwi tura ma nehder-d, nehder-d acu teqqar. Tanemmirt-ik, a Naṣer, qqlen-d en direct, ilaq ad s-id-nsel le direct, tanemmirt-ik. Voilà. Tanemmirt. Tanalit i lfayda n terbaɛt n Magra. Si lǧiha tazelmaḍt, ad iwet Ukali, Ukali ad iwet ddabex-agi qbala ɣer zdat. D acu dinna ur nefri n tmurt, lɣelṭa i lfayda n terbaɛt n Magra. Dqiqa tis 2, mazal agmuḍ ulac ɣer ulac gar snat n terbaɛt, si Salaḥ i terbaɛt n Magra. Sin imiren i yellan zdat n ddabex, Ccixi uṭṭun wis 23, zdat n ddabex akked Ziyani uṭṭun wis 20 i yellan zdat n ddabex i wakken ad Terbaɛt la JSK, yeqqim-as kan uḥric-agi wis sin i wakken ad d-tawi tlata n tneqqiḍin n temlilit i d-nniɣ ad tt-yeǧǧen ad teqreb akter. Surtout, il y a eu une coupure de son, nuɣal-d, aql-aɣ srid. Zdat n terbaɛt n Muludya n Wehran s 1 ɣer 1. Ddabex tura ar Suyad. Suyad, Zeɣdan yuli ar zdat Yumi. Yefka ddabex almi d Anis Rennay. Anis Rennay gar sin imḥaddiyen, kksen-as ttwal ddabex almi d Banuḥ. Banuḥ, Ben Cɛira. Ben Cɛira syin akkin ar uṭṭun wis Ṭafni. Ṭafni d amɛebber netta gar-as d yiwen umyurar n terbaɛt Magra. Meɛna ddabex tura Ben Cɛira, iḍegger-itt-id ar zdat Yumi. Yuɣal-d almi d Ṭafni, d imḥaddi n terbaɛt Magra sufɣen ddabex, lameɛna mazal ddabex d amɛebber gar yimyuren snat n trebbuyaɛ, Banuḥ, ddabex-ines tura ar Ḥemrun, yuɣal-d almi d imḥaddi n terbaɛt Magra. Dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. 49 dqayeq. Nettu ɛadi ur d-nemmeslay di taggara n temlilin, ma d Azul, a Fuad, azul. Allô. Ahat ula d asleɣmay Hubert Bili d-yettxemmim akka. Allô. Ɣef temlilit n la Ligue des Champions. Allô. Lameɛna mazal ddabex almi n terbaɛt la JSK, Ḥemrun, ddabex-ines yeffeɣ tiyita n teɣmert. Tiyita n teɣmert, yiwet n tiyita qessiḥen, lameɛna yuɣal-d deg umḥaddi, lukan iɛedda, zeɛma ad d-iniɣ d iswi, lameɛna d amḥaddi i d-yuɣal ddabex. Azul a Fuad. Ɣer berra. Azul. Dqiqa qrib tis 50 dima ulac ɣer ulac. Allô. Gar snat n trebbuyaɛ, ddabex tiyita n teɣmert. Allô. Yessufeɣ Masinisa Ṭafni. Ṭafni atan tura. Allô. Tiyita n teɣmert, ddabex ɣer ɣur-s, yessufeɣ ddabex Yumi. Anis Rennay, Anis Rennay yuɣal-d almi d Ṭafni. Ṭafni acu yexdem, yiwen la retrait ar zdat Yumi. Yewweḍ-d almi d aqerru n Banuḥ, lameɛna yuɣal-d ar Ɛebdelḥafiḍ. Ɛebdelḥafiḍ yuɣal-d almi d imḥaddi n terbaɛt la JSK, Mass Tabwannar, yuɣal-d ar Ben Cɛira. Ben Cɛira acu ara yexdem, yuɣal-d ar Malik Rayaḥ. Rayaḥ iḍegger ddabex ar zdat Yumi. Anis Rennay, mazal ddabex ar ɣur-s, acu ara yexdem neɣ Banuḥ. Banuḥ, lameɛna ddabex yessufeɣ-it umḥaddi n terbaɛt, Azul a Fuad. Tnalit. Ddabex tura Malik Rayaḥ. Allô. Malik Rayaḥ gar sin yimyurar, yiwen la retrait ar zdat. Diri-s la connexion-inek a Fuad. Oui, oui, allô. Nniɣ-ak diri-s la connexion-inek, aql-aɣ en direct, nesɛedda-d Radio Tizi Ouzou. Oui, d'accord, ok, d'accord, Ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ mbeɛd, tura aql-aɣ on est connecté à Radio Tizi Ouzou, il y a un direct, donc on le passe. Mbeɛd on va discuter. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Bqa ɛla xir. Uṭṭun wis 20, wi ǧabas ketbeɣ Ziyani, yeṭṭef-d Suyad deg utriku, yebɣa ad ikellex ula d anfay n temlilit, ama anfray n temlilit. Ifaq-as di tegnit-agi, ddabex ɣer Ben Cɛira. Ben Cɛira i Ɛebdeslam, yuɣal-d armi d Ben Cɛira. Yumi, yesqlib ɣef imeddukal-is, yefka-tt-id di tlemmast n wannar i Malik Rayeḥ. Malik Rayeḥ ass-agi, Ɛli, ixeddem timlilit igerrzen, ddabex akk yettaweḍ-it-id, neɣ yettaweḍ-d alamma d ɣur-s, yuɣal-d ddabex ɣer Ben Cɛira, Ben Cɛira Yumi ar zdat, iḍegger-it syagi, ɣef lǧiha tazelmaḍt i Zeɣdan, Zeɣdan yiwen la retrait, iswi amezwaru iruḥ. Iruḥ iswi amezwaru, ddabex n Ḥemrun, mu yeǧǧa Rebbi ad skiddbeɣ, neɣ d Banuḥ. Akka, d Banuḥ, ddabex aɛessas ucebbak weḥd-s, lameɛna ddabex-ines yeffeɣ tiyita n 6 n lmitrat di sin yid-sen, ddabex n Banuḥ yeffeɣ tiyita n 6 n lmitrat, tagnit tis snat ay iruḥen di 5 dqayeq-agi timezwura n uḥric wis sin, ula Sliman Ǧmejqan atan yeḥzen-as i temlilit, i tegnit-agi i iruḥen. Tagnit taḥeqqanit i tesruḥ terbaɛt la JSK ara yettkemmilen di lḥers, meɛna ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswi ar tura, tiyita n 5 mitrat u 50 ara d-iwet uɛessas ucbak, Kaluc n terbaɛt n Magra ɣer zdat, ɣer wuṭṭun wis 24 n terbaɛt-agi n NC Magra. Ddabex-ines iruḥ qbala ɣer tmeḥḥatin n terbaɛt n la JSK, Tizi Buɛli. Tizi Buɛli ad ibeddel tama qbala ɣer lǧiha tayeffust, yuli-tt-in Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam yesɛedda ddabex-ines i umyurar Rezqi Ḥemrun, Rezqi Ḥemrun yeɛreḍ i wakken ad yedfel ddabex i Ben Cɛira, Ben Cɛira yewweḍ ara ddabex ɣur-s ɣer Cixi, Cixi ad d-yerr ddabex-agi i Feggas, iruḥ-as ddabex yerra-t-id Ben Cɛira i tikkelt nniḍen. Ben Cɛira, Ben Cɛira ɣer zdat, i Malik Rayeḥ, Malik Rayeḥ i terbaɛt n NC Magra. Cudin ɣer unefray n temlilit, yenna-d tella tiyita ur nlaq ara i terbaɛt n Magra. Tiyita ara d-iwet umyurar uṭṭun wis 14, Daraji. Daraji qbala ɣer zdat, ɣer wanda yella umyurar neɣ menṭag Ɛebdelḥafiḍ, Ɛebdelḥafiḍ yewweḍ ara ddabex ɣer ɣur-s. Wa d tanarit i terbaɛt la JSK, Zeɣdan, Zeɣdan akked Suyad. Suyad, mazal ddabex ɣer, neɣ Zeɣdan, i tikkelt nniḍen Zeɣdan, yesɛedda ddabex-ines ɣer zdat, yeṭṭef limas-ines, yettɛedda ara zdat n Lɛerfi Ḥusin. Lɛerfi Ḥusin ara d-yesfaydin s tiyita timserreḥt i d-yenna unefray n temlilit mbeɛd mi t-iseɣli Ṭafni Masinisa. Ṭafni Masinisa yettwajreḥ, yeɛni mi yemlal akked umyurar Ḥusin Lɛerfi, ad nettwali deg-s, akked unefray, yekcem-d daɣen umejjay n terbaɛt n la JSK, i wakken ad idawi Ṭafni Masinisa yeffeɣ ɣer berra, tiyita ad d-nniɣ timserreḥt i lfayda n terbaɛt n Magra. Di lawan imḥadden n terbaɛt n la JSK uɣalen akk ɣer deffir deg tegnit-agi, i wakken ad qeɛden iman-nsen. Ṭafni Masinisa, ncallah salamat. Lɛerfi yuɣal ɣer deffir, ɣer umḥaddi-ines Cixi. Cixi yessufeɣ-d ddabex qbala ɣer Ɛebdelḥafiḍ, Ɛebdelḥafiḍ ur yettɛedda ara zdat n Suyad, wa d-yeffeɣ uɛessas ucbak n terbaɛt n la JSK, Ben Bud, ad yessufeɣ ddabex qbala ɣer lǧiha tayeffust, yuli-d sina Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam yesɛedda ddabex-ines ɣer Rennay, yewweḍ ara ddabex ɣer Rennay, rran-t-id umyurar n tlemmast, uṭṭun wis 15 n terbaɛt-agi Feggas, Feggas yerra-d ddabex ɣer zdat, Feggas yuɣal-d Tizi, neɣ yuɣal-d Suyad, yessufeɣ ddabex-agi qbala ɣer tiyita n tlalit i lfayda n terbaɛt n Magra. I d-yenna unefray n temlilit seg lǧiha tayeffust ɣef uɛessas ucbak n terbaɛt n la JSK s lemɣawla ad tt-id-yewwet Bellal. Bellal ɣer deffir, ɣer Daraji. Daraji yettnadi ad yefk ddabex ɣer zdat, ur yufi ara lemɛawna. Daraji ɣer zdat, yefka ddabex-ines i umi yefka ddabex i umyurar Ɛebdelḥafiḍ. Ɛebdelḥafiḍ yesruḥ ddabex-agi, ad tt-isuffeɣ, neɣ Tizi Buɛli yessufeɣ ddabex-agi qbala ɣer tiyita n tlalit. Dqiqa tis 55, ulac i terbaɛt n la JSK, ulac i terbaɛt n Magra. Akken nwala Ɛli di dqiqa-agi tineggura, tarbaɛt n Magra i yettɛaraḍen ad d-tali u ad texdem ẓẓedmat di temḥaddit, ad texdem ẓẓedmat, ula nettat ad tafeḍ twala belli simmal tɛedda temlilit, tezmer ahat ad texdem agmuḍ igerrzen dagi di Tizi Uzzu. Lameɛna ar tura tamḥaddit n terbaɛt n la JSK teṭṭef iman-is akken ilaq di temlilit-agi, xas ulamma tamḥaddit n terbaɛt n la JSK Ɛli, ayen i nwala di xemsa neɣ setta n temlilin-agi iɛeddan, teṭṭef iman-is, ulac kra n lɣelṭat timeqqranin. Ddabex tura ar Ɛebdelḥafiḍ, lameɛna ur s-yewwiḍ ara ddabex, acu i d-yenna unefray n temlilit, lameɛna tiyita timserreḥt n temḥaddit n terbaɛt n la JSK, mbeɛd d Ɛebdelḥafiḍ i ixemmen lɣelṭa f yimḥaddiyen n terbaɛt n la JSK. Ddabex tura akkagi ar Zeɣdan, Zeɣdan Ben Cɛira, Ben Cɛira, Rennay, Rennay, Rayeḥ. Rayeḥ iḍegger ddabex inzer zdat Yumi Ḥemrun. Lameɛna ddabex yerra-t-id umḥaddi n terbaɛt Magra. Lameɛna mazal ddabex gar-as terbaɛt la JSK, ddabex ɣer Ayt Ɛebdeslam. Mazal ddabex ɣer ɣur-s Acixem, yessufeɣ-d yiwen la retrait. Lameɛna amḥaddi n terbaɛt Magra d-yessufɣen ddabex-agi. Ddabex yuɣal-d dima ɣer Ḥemrun. Acu ara yexdem? Yeddawar s ddabex Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam yuɣal-d am Tizi Bwali. Tizi Bwali, Malik Rayeḥ. Malik Rayeḥ, Suyad. Suyad yettnadi ɣef uḍag n imeddukal-is, yufa-d Zeɣdan. Zeɣdan di tlemmast n wannar, acu ara yexdem? Yuli-d ar zdat. Yufa-d zdat-s Ṭafni. Ṭafni d-yuɣalen ar imeddukal-is. Ṭafni mazal ddabex ar ɣur-s. Lameɛna yekkes-as-tt umḥaddi n terbaɛt n Magra. Lameɛna Ben Cɛira i d-yerran ddabex, Ṭafni. Ṭafni mazal ddabex ar ɣur-s, Rennay, Rennay, lameɛna iger-d iman-is Ḥusin Lɛerfi, yekkes-as-d ddabex, yuɣal armi d tamḥaddit n terbaɛt n NC Magra. Dima dqiqa tis 57, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Ddabex akka tura, Banuḥ. Banuḥ yuɣal-d am Zeɣdan, Zeɣdan Ben Cɛira, Ben Cɛira acu ara yexdem, yettnadi ɣef imeddukal-is, yefka ddabex i Malik Rayeḥ ar tlemmast n wannar. Malik Rayeḥ yefka-t i Ayt Ɛebdeslam ɣef lǧiha-ina tayeffust. Yuɣal-d alammi d Anis Rennay, Ayt Ɛebdeslam, acu ara yexdem? Mazal ddabex ar ɣur-sen, Malik Rayeḥ, yiwen la retrait ar zdat Yumi Ḥemza Banuḥ, lameɛna ddabex-ines d imḥaddiyen i t-id-yekksen, yiwet n ẓẓedma sɣur imḥaddi yuran terbaɛt n Magra, lameɛna yekkes-it-id Suyad, Suyad Ben Cɛira, Ben Cɛira Ṭafni, Anis Rennay, Anis Rennay yuɣal-d ami d Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam yuɣal syin akkin ɣer Rennay, acu ara yexdem? Yiwen la retrait ar zdat Yumi Ḥemza Banuḥ s uqerru, lameɛna d amḥaddi n Magra i tt-id-yekksen daɣen ula d netta s uqerru, wamma yezmer ad yili d iswi, imi nekk ddabex, nniɣ-d d amḥaddi i d-iselken tarbaɛt Magra s yiswi amezwaru. Abeddel amezwaru di temlilit-agi ad d-ikcem Ben Sayaḥ deg umkan n Anis Rennay, mu yeǧǧer Baskit Baḍ, Anis Rennay yeffɣen, u ad d-ikcem Ben Sayaḥ. D abeddel amezwaru i terbaɛt la JSK di dqiqa-agi tis 58, ama ahat Hubert Velud yebɣa ad yefk afud akteṛ i tmenṭagt n terbaɛt la JSK. Tita n corner, acu yexdem ddabex i Yumi, lameɛna yeffeɣ tita n 6 lmitrat, mbeɛd mi tt-iḥuza umḥaddi Suyad. Dqiqa qrib 59 dqayeq, dima ulac ɣer ulac. Terbaɛt la JSK, liqal nniɣ terbaɛt Magra, ad d-tawi iswiyen, sin akkin terbaɛt la JSK i iɛerḍen ad teṭṭef ddabex akka tura. Ccbak Magra, Kelluc, yerra-t-id ar tlemmast n wannar. Ar imeddukal-is, lameɛna ddabex-ines yeffeɣ, mazal, acu d-yenna Fred, tara terbaɛt la JSK, mbeɛd mi d-tella lɣelṭa ɣef umḥaddi Ayt Ɛebdeslam, ddabex ɣer Ben Cɛira, di tlemmast n wannar, yuɣal-d Malik Rayeḥ, Malik Rayeḥ ass-agi, ddabex nniɣ-d, yettɣuḍ-it-id maestro-agi, netta di temlilit n wass-agi, Zeɣdan, Zeɣdan Ḥemrun, Ḥemrun mazal ddabex ɣer ɣur-s, yerra-t-id almi d Malik Rayeḥ, lameɛna kksen-as-id imḥaddi n terbaɛt Magra. Yiwet n ẓẓedma lexdaɛ, Ɛebdelḥafiḍ, amenṭag-agi yuli-d ar zdat, Yumi, ddabex ɣer uṭṭun wis 20, acu i d-yenna unefray n temlilit, lameɛna ulac acemma i d-yenna unefray n temlilit, mbeɛd mi yezzi Yanni, yeɣli daxel n 18 n lmitrat, deg imyuraren n terbaɛt n Magra ttɛeggiḍen ɣef unefray n temlilit, imi ṭṭalaben tiyita n lpinalti, lameɛna ur d-nelli ara. Mazal ddabex ɣer Ben Cɛira, Ben Cɛira acu yexdem? Yerra ddabex ami d Malik Rayeḥ. Malik Rayeḥ di tlemmast n wannar. Ddabex ɣer Ḥemrun. Neɣ Banuḥ, Banuḥ ar Zeɣdan. Zeɣdan acu yexdem? Yettnadi ɣef imeddukal-is, yufa arma yefka ddabex, yufa-d zdat-s Rayeḥ. Rayeḥ iḍegger ddabex syin akkin i Ben Cɛira. Ben Cɛira f lǧiha tayeffust, yufa-d Arezqi Ḥemrun, neɣ Ben Sayaḥ. Yuɣal-d almi d uṭṭun wis 20, Ṭafni, yerra-tt Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam acu ara yexdem? Mazal ddabex ɣer Ṭafni. Ṭafni Masinisa acu ara yexdem s ddabex? Mazal ddabex ɣer ɣur-s, gar sin imyuraren. Yuɣal-d ami Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam yufa-d zdat-s Malik Rayeḥ. Malik Rayeḥ yefka ddabex i Yumi Ben Sayaḥ. Ben Sayaḥ yeɛreḍ gar rebɛa imyuraren, acu yexdem? Ddabex ɣer Ḥemrun, acu ara yexdem? Yiwet n tyita, lameɛna ur teǧǧi ara mliḥ. Gar ifassen n uɛessas ucbak Kelluc n terbaɛt n Magra. 60 dqayeq, dima ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ. Ulac ɣer ulac gar snat n trebbuyaɛ, tarbaɛt la JSK mazal ad tkemmil di lḥers, d acu ar tura ur tessaweḍ ara ad d-tawi iswi di temlilit-agi. Abeddel amezwaru i d-yellan di terbaɛt la JSK, yekcem-d Ben Sayaḥ, yeffeɣ Anis Rennay, d abeddel amezwaru i yexdem usleɣmay n terbaɛt la JSK Hubert Velud. Qbala ɣer zdat. Aɛessas ucbak Kelluc n terbaɛt n Magra, d yiwet n ddabex-agi qbala ɣer zdat. Tikkelt nniḍen ddren imyuraren ddabex n terbaɛt la JSK, Zuɣdan, Zuɣdan. Iwet ddabex ɣer zdat, yuɣal di tikkelt nniḍen ṭṭafen Masinisa, ṭṭafen Masinisa, aḍar-is ayeffus, neɣ azelmaḍ qbala ɣer lǧiha anda yella Ben Sayaḥ, d acu yewwiḍ ara ddabex ɣer ɣur-s, lxedɛa n terbaɛt n Magra, berra n wurar i d-yenna unefray n temlilit di tlemmast s temɣawla. Tizi Buɛli, ad d-yewwet ddabex-agi qbala ɣer zdat, ɣer Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam i Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ yettnadi amyurar yellan weḥd-s, yefka-d ɣer tlemmast i Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ ɣer zdat, yesɛedda ddabex-ines i Banuḥ, Banuḥ yewwiḍ ara ddabex ɣer ɣur-s, i d-rni Mḥadin tlemmast n terbaɛt n Magra sɣur Daraji, Daraji. Qbala ɣer tnarit, i Zuɣdan, Zuɣdan yettnadi neɣ yessutur ɣer imyuraren-ines akken ad kecmen ɣer daxel. I Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ yerra-t-id i tikkelt nniḍen i Zuɣdan, Zuɣdan ǧiha tayeffus, yuli-tt inna Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam, mazal ddabex ɣer ɣur-s, yefka-t i Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ yerra-t-id ɣer tlemmast i Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ iwet ddabex, d acu yuɣal sɣur Imḥadin tlemmast n terbaɛt n Magra, mazal ddabex ɣer Ben Cɛira, Ben Cɛira yefka-t-id i Zuɣdan, Zuɣdan iɛedda, yekcem di 18 miṭr, ad yessufeɣ ddabex-agi, la mliḥ ddabex-agi i Malik Ben Sayaḥ! Iswi! Iswi amenzu i terbaɛt la JSK, Rezqi Ḥemrun, dqiqa tis 62, yessaweḍ ad d-yawi iswi amenzu i terbaɛt la JSK, iswi icebḥen, igerrzen mliḥ, mliḥ sɣur amenṭag n terbaɛt la JSK. Akka d iswi amezwaru i d-tewwi la JSK sɣur Rezqi Ḥemrun di dqiqa 61. Voilà, bravo. Dqiqa tis 62, Rezqi Ḥemrun, 62, dqiqa 62, akka d-teslam, Ɛli Ɛebdi, akka t-id-yewwi. Iswi igerrzen mliḥ, mliḥ, d iswi icebḥen mliḥ, mliḥ. Mbeɛd lḥers i k-id-nniɣ i xedmen imenṭagen n terbaɛt la JSK ɣef temḥaddit n terbaɛt n Magra. 63 n ddqayeq, terbaɛt la JSK 1, terbaɛt n NC Magra ulac. Voilà, donc iswi amezwaru i d-tewwi la JSK, ur ttḥiret ara, mazal yettkemmil lleɛb, mazal urar yettkemmil. Imḥaddiyen n terbaɛt n Magra, demi-volée, yewwi-d iswi yecbeḥ mliḥ, mliḥ, bla ccek d ayen akken afud i terbaɛt la JSK, bla ccek le coaching n useɣmay Hubert, ajdid di tmenṭagt yeḥreṣ aṭas ula d netta imḥaddiyen n terbaɛt NC Magra. Di tmeḥdit n terbaɛt la JSK, mbeɛd mi yesfer unefray n temlilit, yiwet n lɣelṭa i xedmen sin imenṭagen, Ɛebdelḥafiḍ Ziyani, ɣef tmeḥdit n terbaɛt la JSK. 64 dqayeq, dima 1 ɣer ulac i terbaɛt la JSK, iswi n Urezqi Ḥemrun di dqiqa-nni tis 62, ddabex tura Usama Benbuṭ. Usama Benbuṭ yettnadi ɣef imeddukal-is umi yefk ddabex. Meɛna yeɣleḍ tura akka Usama Benbuṭ, yenna-d ɣef imeddukal-is, lameɛna yessufeɣ ddabex-ines ɣef tyita n tnalit. Tyita n tnalit i terbaɛt n Magra. Mazal ddabex ɣer ɣur-sen. Yuɣal-d armi d talemmast n unnar. Murad Karuf, qrib ad tebbeḥbeḥ taɣect-is di leɛyaḍ, Ɛli Ɛebri, ɣef imyuraren-ines, yesɛa lḥeqq, dqiqa, nniɣ tura akkagi, Suyad i d-yekksen ddabex ɣef tlemmast n wannar. Yuɣal-d armi d uṭṭun wis 10, Ḥusin Lɛerfi. Lxeṭṭa n terbaɛt n Magra. Lameɛna tura akkagi, ddabex ɣer imḥaddi n terbaɛt n Magra, kksen-as ddabex, acu i d-yenna unefray n temlilit. Dagi, Ɛli yeggra-d weḥd-s, lameɛna weḥd-s netta d umḥaddi n terbaɛt n Ṣṣawra. D amḥaddi aneggaru, ama lebɣi di lqanun takarṭa tazeggaɣt, lameɛna anefray n temlilit yessufeɣ-d lkarṭa tawraɣt deg wudem uṭṭun n Mujrab Askidbeɣ, wis 14, Daraji. Défenseur aneggaru, ama d lebɣi anefray n temlilit ad d-yessufeɣ takarṭuṭ tazeggaɣt, lameɛna yessufeɣ-d, ulac akk imḥaddiyen-nni i t-id-iqerben, lukan iɛedda Ben Sayaḥ d Makina ad yili, ama ahat d iswi wis sin, xas akken yebɛed ciṭuḥ ɣef uɛessas ucbak, lameɛna akken yebɣu anefray n temlilit yesfer tiyita timserreḥt n terbaɛt n la JSK, d lkarṭa ddan akked Urezqi Ḥemrun. Urezqi Ḥemrun acu yexdem, yiwet ddabex zdat, lameɛna ɣef lqaɛa, rran-t-id n terbaɛt n Magra. Yuɣal ddabex alammi d aɛessas ucbak Usama Benbuṭ. Yefka-tt-id syin akkin i Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam yerra-tt-id i Suyad. Tizi Buɛli. Tizi Buɛli yettnadi ɣef iwumi yefk ddabex, yufa-d zdat-s Suyad. Suyad syagi akka i Zeɣdan. Zeɣdan ɣef lǧiha tazelmaḍt, yuli-d amacma ar zdat, iḍegger ddabex ar zdat i Yumi. Yufa-d Ṭafni. Ṭafni yefka ddabex i Urezqi Ḥemrun, daxel 18 miṭr, d acu ara yexdem, mazal ddabex ɣer ɣur-s, yeddawar, yessufeɣ yiwet n tyita, lameɛna Iswi wis sin sɣur Ḥemza Banuḥ, mbeɛd mi Rezqi Ḥemrun yexdem yiwen la retrait, yekkes-itt-id uɛessas ucebbak, yeɛni bessif am akken i qqaren. Après, yiwen umenṭag n terbaɛt n la JSK iḥuza mliḥ ddabex, yuɣal-d armi d Banuḥ, yiwet n tiyita qessiḥen, d iswi wis sin di dqiqa-agi tis 66, mebla ccek, nniɣ-d d ayen ay yefkan afud akteṛ i terbaɛt n la JSK, nniɣ-d Sina Ɛli. Yak, deuxième but n la JSK, twalam tḥarem, atan ça va. Ben Sayaḥ yefka-d ayen i Farinas. Ben Sayaḥ yerra-d afud i tmenṭagt n terbaɛt n la JSK. Ḥader dduzan-nni, ḥader ad iruḥ dduzan-nni, Takfarinas. Atan tura c'est bon. Normalement, c'est calmé. Donc, di dqiqa tis 66, Banuḥ i taggara yewwi-d iswi-ines, d ayen yessefraḥen. Xas yerra-t yiwen yiswi déjà. Ẓriɣ ad anwa imyurar i d-yeffɣen, Fawzi Raḥal n terbaɛt n Magra ad yeffɣen, yekcem-d Demman deg umkan-is, ambeddel wis sin daɣen uṭṭun wis 45 n terbaɛt-agi n Magra, Gasmi yekcem-d, sin imbeddel i yexdem usleɣmay n terbaɛt n Magra deg uḥric-agi wis sin. Ddabex yuɣal-d ɣer terbaɛt n Magra i tikkelt nniḍen. Di temḥaddit ɣer Feggas, Feggas iruḥ-as ddabex, d acu yexdem? Yessexdem lɣelṭa ɣef umyurar n tlemmast n terbaɛt n la JSK, neɣ ɣef Ṭafik Masinisa. Ben Sayaḥ, surtout, Ben Sayaḥ i yesseɣli di lqaɛa, ad d-yawi tiyita timesreḥt. Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam iruḥ s ddabex s lǧiha tayeffust, Ayt Ɛebdeslam yeɛreḍ ad iɛeddi, ur iɛeddi ara s ddabex, Ayt Ɛebdeslam, u ad d-yuɣal i tikkelt nniḍen. Ddabex ɣer terbaɛt n Magra, uṭṭun wis 15 i d-ikecmen, neɣ uṭṭun wis 15 n terbaɛt n Magra d-yerran ddabex-agi ɣer zdat, uṭṭun wis 45 Gasmi. Iruḥ-as ddabex, Rezqi Ḥemrun yerra ddabex-agi, Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam si lǧiha tayeffust yessufeɣ ddabex-agi, yekcem i 18 n lmitr. Iswi wis tlata neɣ acu d-yenna unfay n temlilit? Tella lɣelṭa ɣef temḥaddit n terbaɛt n Magra. Aɛessas ucebbak Kelluc yettazzal akken d-yawi ddabex-agi, tiyita ur nlaq ara, neɣ tiyita timesreḥt i lfayda n terbaɛt n Magra. Terbaɛt n la JSK, akken i d-nniɣ, sin iswiyen. Terbaɛt n Magra ulac, sin iswiyen i d-wwin yimenṭagen n Rezqi Ḥemrun di dqiqa tis 62, ma yella d iswi wis sin yewwi-t-id Ḥemza Banuḥ di dqiqa tis 66. Ddabex ɣer terbaɛt n la JSK, Ben Cɛira, Ben Cɛira i umyurar Malik Rayaḥ, Malik Rayaḥ qbala ɣer lǧiha anda yella Ṭafni Masinisa, Ṭafni Masinisa iɛedda ara s ddabex, t-id-rren imyurar n tlemmast, Banuḥ ixdem lɣelṭa i d-yenna unefray n temlilit, tiyita ur nlaq ara, lfayda n terbaɛt Magra. Ambeddel wis tlata, uṭṭun wis 21, ad d-ikecmen tura deg umkan n uṭṭun wis 18, Bellal yeffeɣ-d, yekcem-d uṭṭun wis 21, Xlifi. Xlifi yekcem, Ziani, uṭṭun wis 20, yeffeɣ, yeǧǧa-d amkan-is i Xlifi. Tlata imbeddlen i texdem usleɣmay n terbaɛt n Magra, akka tura deg uḥric-agi wis sin, ddabex ɣer Zeɣdan, Zeɣdan, i Ṭafni, Ṭafni, Ben Cɛira, Ben Cɛira. Di tlemmast, Ben Cɛira, i Ṭafni, tikkelt n Ṭafni Masinisa, di tlemmast, mazal ddabex ɣer ɣur-s, xas yeɣli, umeɛna ur yettruḥ ara ddabex, Ṭafni Masinisa iruḥ qbala ɣer lǧiha tayeffust, qbala ɣer wanda yella umyurar Ben Sayaḥ, Ben Sayaḥ, si lǧiha tayeffust, Ayt Smaɛel Lmaɛuna, yesɛedda ddabex-ines i tikkelt nniḍen, Ben Sayaḥ yuɣal-d ɣer deffir i Ayt Ɛebdeslam, Ayt Ɛebdeslam yuɣal-d ɣer uɛessas-ines, Usama Ben Buṭ. 70 dqayeq i iɛeddan si lweqt n temlilit, terbaɛt la JSK sin, terbaɛt Magra ulac. 70 dqiqa, ma kan nniḍ Ali. La JSK, iswiyen n Urezqi Ḥemrun akked Banuḥ, yiwet n tiyita qessiḥen sɣur uṭṭun wis 21, d-ikecmen tura Xlifi, lameɛna teshel ɣef uɛessas, yeɛni nni usleɣmay n terbaɛt n Magra, Lhadi Xeẓẓar i yebɣan ad tamenṭagt i dqiqa-agi tineggura ad yeɛḍel amahat, lukan ad yesɛeddi agmuḍ zdat yiwet n temḥaddit n terbaɛt n la JSK nniɣ d-yeṭṭfen iman-is ar tura. 71 dqayeq, ddabex tura ɣer wuṭṭun wis 18. Ɣer wuṭṭun wis, ddabex mazal Mass Bunnar, ddabex yekkes-itt-id Ben Ayt Ṭafni, wi tuẓeḍ mani i terbaɛt n la JSK. Yefka-tt syin akkin i Zeɣdan. Zeɣdan fi lǧiha tazelmaḍt, la retrait, ar zdat i Yumi, gar ifassen uɛessas ucebbak n terbaɛt n Magra. Ayen nwala, Ɛli, daɣen di temlilit-agi, les retraits i d-iruḥen ɣef lǧiha tazelmaḍt, wwin-d lmektub-nsen ass-agi. Ama Zeɣdan, ama la retrait, wwin-as, isem-is, Murezqi Ḥemrun, di Banuḥ yewwi-d iswi wis sin. Ddabex mazal imir terbaɛt Magra di tlemmast n wannar. Ɛebdelḥafiḍ acu ara yexdem, udem ar udem uṭṭun wis 17, lameɛna acu i d-yenna unefray n temlilit, berra n wurar i uṭṭun wis 17-agi, Demmal, i d-ikecmen, nniɣ-d kra n dqiqayin kan, temḥeddit terbaɛt n la JSK, yewwi-d fell-as leḥder, imi Lhadi Xeḍbar yessekcem-d tlata imenṭagen, nniɣ-d iḍal yurar tamenṭagt, wala belli mačči aṭas n lweqt i s-d-yewwi, 18 dqiqa i d-yewwi, tura ad yeɛreḍ alukan ad d-yawi amaɛdal sagi di Tizi Uzzu, lameɛna tarbaɛt n la JSK ma tkemmel akkagi, yezmer ḥedd ad rnu iswiyen nniḍen, mebla ccek daɣen tarbaɛt n la JSK ɛni sagi, ma yella terbeḥ, tezmer ad d-tali alamma d amḍiq wis tlata. Ddabex tura akkagi, aɛessas ucebbak, Kelluc. Yessufeɣ ddabex-ines ar zdat i umnar uṭṭun wis 45, syin akkin, itbeɛ-it Tizi Bwali, mazal daxel ɣur-sen i tgrit, acu d-yenna unefray n temlilit, tiyita n teɣmert, uṭṭun wis 45, deg asmi i d-ikecmen, idegger Tizi Bwali, lameɛna xas akken afray n temlilit, yenna-d tiyita n teɣmert. Tarbaɛt-agi n Magra di dqiqa-agi tis 73. Aɛessas ucebbak Usama Benbuṭ yettwehhi imeddukal-is di tḥeddit, abeɛda nehder imenṭayen-agi, n Ɛebdelḥafiḍ-agi, d imenṭay ifazen, wala yesteqbel aṭas imḥaddiyen n terbaɛt n la JSK, lameɛna ar tura ulac kra n ẓẓedma i yexdem tameqqrant, ma yezmer ad d-yawi iswi. Tilemẓi n terbaɛt n la JSK wwḍen-d i wakken ad d-awin amyurar Tizi Bwali i yeɣlin, kra n temlilit yessutur ad ruḥen ad t-ssuffɣen ɣer berra. Nessaram kan Tizi Bwali mačči d lǧerḥ ameqqran i yesɛa, nessaram ad yuɣal ar yimeddukal-is. Ti nwala akka tura s leɣnaya n ɛiwen Murad Karuf yessawel yiwen umyurar nniḍen ad iheggi iman-is akken ad yekcem di lweqt-agi. Nniɣ-d qrib 74 dqayeq di temlilit, sin ɣer ulac, xas akken tarbaɛt n Magra teṭṭef di dqiqa-nni tis 62, 74 dqiqa i iɛeddan, mazal tarbaɛt n la JSK terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Ad nsel i ladan n Lmeɣreb dagi.